Welcome once again to Yoga One Bright Pearl. This is Catherine. よろしくお願いします。So the last time we talked about the 6 core processes of ACT. 前回 ACT の6つのプロセスについて少し話しました。But ACT as a model rests on this idea of workability. ACT モデル全体の基礎であるのは、有効性です。Workability asks the question, is what we're doing right now working to make our lives fuller, richer, and more meaningful? 有効性は今のやってること、私たちの生活を豊かで充実して有意義なものにしていますかと問います。A lot of times what gets in the way of that is cognitive fusion. だいたいそれを妨げるのは日的フュージョンです。Cognitive fusion is when our cognitions, our thoughts and our feelings dominate our behavior in a self-defeating or problematic way. We might get too caught up in them or perhaps go to great lengths to avoid them. 日的フュージョンの状態にあると、私たちの思考から自分を切り離すことはできなくなり、行動を思考に左右される状態です。巻き込まれることもあり、あるいは、すごく多くの努力を費やして、そこから回避することもあり得るです。In ACT, our thoughts and our feelings aren't the problem. It instead focuses on our relationship with them. ACT では、思考や感情実体、問題はないです。それより私たちはそれとの関係を重視しています。It's only when we get hooked on them, and they take us away from the person that we want to be that they become a problem. それらに振り回され、自分になりたい自分から遠ざけたら問題になります。So fusion has 6 broad categories. フュージョンはまた6つの広い領域あります。So this is fusion with the past, 過去、fusion with the future, 未来、with our self-concept, 自己、with rules, ルールが決まり事、with reasons, 理由、and with judgment, 判断です。So today we'll explore in our practice the ways that we can get hooked even in such small practice like this one based on the sun salutation. 今日は太陽礼拝に基づいた、短い練習の中にもどういうふうに、それを、私たちをとらわれられるか少し見ていきましょう。So let's begin our practice in Tadasana. Coming to standing in the front of your mat. マットの前で立っていきましょう。Opening your feet hip width apart. 両足腰幅開いて。Lengthening your spine up towards the sky. 背骨スーッと上に引き上げて。Bring our palms to face forward. 両手のひら前に向けて。And closing our eyes briefly. 目をそーっと閉じて And just taking a moment to notice our breathing right now. 自分の呼吸に意識を向けましょう。Perhaps noticing as well whatever thoughts and feelings you might have right now. 自分の思考や感情、それも観察してください。There's no need to do anything about them right now. Just acknowledge them, maybe say hello to them. それについて何をする必要はありません。ご挨拶だけでもいいでしょう。And with each breath, coming back into the present moment. 呼吸ごとに
もう一度現在にたどり着いていきましょう。 Opening our eyes、 目を開けて Bring your hands together in front of your chest、 両手胸の前で合わせて And on the inhale, opening our arms out wide、 両手真横に広げて Lifting them up、 上に持ち上げて And palms together。 Exhale, hinging from your hips、 股関節から曲げて前屈しましょう。 Bring your hands down to the floor、 両手床の方に下ろします。 And noticing what your mind is telling you right now、 自分のマインド何を語っていますか？ Maybe it's saying, oh, I gotta keep my legs straight、 足なるべくまっすぐにしてと言われるかもしれません。 Maybe softening those knees、 両膝少し緩めて Sinking further down into your forward fold、 前屈深めます。 And on the inhale, lengthening your spine forward、 背骨長く伸ばして half forward fold。 And on the exhale, bring your hands down to the floor、 両手床の方に下ろして And sliding your right foot all the way back、 右足長く後ろの方に伸ばします。 Bring your back knee down、 後ろの膝床の方について And on the inhale, coming up、 体を起こします。 Bring your hands to your waist、 両手腰に当てて Inhale, lengthen your spine、 背骨長く伸ばして And exhale, sinking your hips、 腰沈めます。 Notice here what your mind is telling you once again。 マインドは何を語っていますか？ Maybe it's saying you've got to sink your hips further, so it's opening your hips outward。 もしかして、沈めることが、必要じゃないかなと語っています。それにつながって腰を開いている状態になります。So, coming out of that stretch a little bit、 そのストレッチから一歩離れて facing your hips forward、 腰前に And on the exhale, keeping it facing forward、 maybe sinking just a little bit、 腰床の方に少しでも沈めます。腰前に向けたまま Inhale, both hands up、 両手上に持ち上げて Bring your chest up towards the sky、 胸天井の方に開きます。Bring your hands down to the floor、 両手床の方に下ろして Back foot meets the front、 後ろの足前に踏み込みます。 Once again, inhale, lengthen your spine forward、 背骨長く伸ばして And exhale, forward fold、 前屈しましょう。 Soft knees、 膝緩めて And sliding the other foot back、 反対側の足も後ろの方につきましょう。 Bring your knee down、 膝床の方に下ろして And coming up in Anjaneyasana、 もう一度アンジャネヤサに入ります。 Hips forward、 腰前に向けたまま Exhale, sinking your hips back and down、 腰床の方に沈めます。 Noticing what your mind is telling you、 マインドは何を語っていますか？意識してください。 Lifting your arms up、 両腕上に持ち上げて And looking up、 上見上げましょう。 Exhale, bring your hands down towards the floor、 両手床の方に下ろして And this time, bringing your front foot back、 前の足後ろの方に持って And we come to a plank pose、 plank pose に入ります。 You can bring your knees down or keep them up, it's up to you。 膝床に下ろすか下ろせないか自由に選んでください。 Here, what is your mind telling you？ マインドは何を語っていますか？ Perhaps it's telling you, oh, I can't bring my knees down because I'll look like a loser。
もしかして、マインドは膝を下ろすのはダメですと言われるかもしれません。Maybe, maybe not. In whatever case, tuck your elbows in, 脇を締めて、Exhale, bring your body down to the floor. 床の方に下ろします。Tops of your feet down on the floor. 足の甲で床を押して。And on the inhale, opening our chest forward. 胸、前の方に開いていきましょう。Feeling your back muscles working. 背筋使っているか確認していきましょう。Nice baby cobra. Exhale. Coming back down on the floor, curling your toes under. 足先をマットにかけて Exhale, bring your hips back. 腰後ろの方に引いて and lifting it up. 上に持ち上げます。We come to a downward facing dog. Now, what is your mind telling you here? マインドは何を語っていますか？ Maybe it says you have to bring your heels down on the floor. かかとは床の方に下ろすべきです。というかもしれません。But you might not want to do that, or you might not feel like doing that. In whatever case, try to find the stretch that's right for you. 伸ばす状態、自分にとって心地いいところまで見つけましょう。And softening your knees, 両膝少し緩めて Inhale, looking forward. 前を見て Walking your feet forward, 両足前の方に歩かせて Inhale, lengthen your spine forward, 背骨長く伸ばしてAnd exhale, forward fold, 前屈しましょう。We are here once again in forward fold. もう一度前屈のポーズに入ります。Notice what your mind is telling you. マインドは何を語っていますか？ Maybe it's saying, I've been here before, I can't do this. これ全くできないです。というかもしれません。Maybe you might want to challenge it by straightening the knees a little bit further. 膝少しでも伸ばしていきましょう。And softening those knees. 両膝少し曲げて。And inhale, bringing your arms out wide. 両手真横に広げて。Lifting them up. 上に持ち上げて。Exhale, bringing them in Anjali Mudra.In front of your chest. アンジェリムダで胸の前で合わせます。Closing your eyes. Once again, 目をそーっと閉じて。Perhaps noticing and thanking your mind for all its warnings. マインドは感謝に申し上げることもできる。And with your next exhale, bowing to yourself for taking this time to get to know your own body and your own mind. 自分に向けて感謝を込めてお辞儀しましょう。I hope you learned something new or found something a little interesting in this practice today. 今日のプラクティスでは何か新しいことを学んだら、あるいは面白いことを見つけたら嬉しいです。So, if you want to hear more of Act with Yoga, please click like and subscribe to my channel. もし ACT のヨガについてもう少し聞きたいだったら、ぜひ、チャンネル登録してください。If you have any comments, please feel free to write it down below. コメントがあったら、ぜひここに書いてください。See you next time. また。